ar y 520 o Ebrill hyd yma. Yn gyntaf, gai atgoffa pob sy'n bresennol yn y cyfarfod yma bod y cyfarfod yn cael ei gynnal o bell ac yn cael ei ffrydio'n fyw ac yn bydd modd edrych arno fo wedyn ar YouTube. Gofynnir i chi gyd os o'r bosib ydych ffona symudol ar mute, os gwelwch yn dda, fel bod o ddim yn ymharu efo'r ansawdd sain. Gai hefyd gofyn i chi rhoid eich hunan ar mute os ydych chi'n cyfrannu i'r drafodaeth, fel bod ni yn gallu eto cadw ansawdd y sain ar recordiad yn glir i bawb i wrando os gwelwch yn dda. Ac i godi'ch llaw, wel bod chi, gan bod ni'n griw bychan, gallwch chi godi'ch llaw rhithiol neu eich llaw go iawn i gyfrannu i'r cyfarfod heddiw. Dwi am fynd o gwmpas yr swyddogion yn gyntaf, a dwi am ddechrau efo'r prif weithredwr, sef Dylan Williams. Bore da, Dylan. Bore da, Llinws, bore da pawb. Gai groesawu Rhys Howard Hughes i'w gyfarfod Pwyllgor Gwaith cyntaf fel y dirprwy prif weithredwr, llongyfarchiadau Rhys a Chris o cynnas. Bore da, diolch yn fawr chi. Diolch, gai bore da i'r swyddog monitro dros dro Rhys Hughes arall i gymhlethu pethau. Rhys yma. Ne, bore da Rhys. Mae Mark Jones, swyddog 151, swyddog prif, swyddog cyllid ar awdurdod i Mark, ddim un efo ni eto, diolch yn fawr. Bore da. Mae Fôn Roberts, y cyfarwyddwr gwasanaethau cymdeithasol efo ni, bore da Fôn. Bore da bob. Mae Arwel Owen, y pennaeth oedolion yma hefyd, bore da Arwel. Bore da bob. Mae Rhian Jones, y swyddog polisi yma bore yma hefyd, bore da Rhian. Bore da. Dwi'n gweld Mr Robin Jones, y cyfreithiwr yma hefyd, bore da Robin. Bore da bob. Dwi hefyd yn gweld yma Mr Ned Michael, y pennaeth gwasanaethau tai newydd yn mynd efo ni hefyd, bore da Ned. Da. Ac hefyd yn bresennol mae Gethin Jones, swyddog wasg y cyngor, bore da Gath. Bore da. A mae Ann Holmes ac Meirwen Hughes yma yn cadw trefn ar yr ochr cadw cofnodion a wneud yn siŵr bod y cyfarfod yn llifo yn esmwyth ac Eirian Wyn yma o'r tîm cyfieithu. Felly dyna'r swyddogion i gyd yn bresennol. Ac heblaw am aelodau Pwyllgor Gwaith, mae'r cynghorydd Glyn Haynes wedi ymuno efo ni hefyd, felly bore da i'r cynghorydd Glyn Haynes. Cyn mynd ymlaen, hwn ydy'r Pwyllgor Gwaith ola o'r tymor, gai felly dweud gair o ddiolch i'r holl swyddogion am bob dim yn ystod y 5 mlynedd dwytha, gai hefyd ymuno'n da i'r holl gynghorwyr sydd yn sefyll eto neu sydd yn penderfynu yn peidio sefyll eto a dymuniadau gorau iddyn nhw i gyd. Ac yn amlwg yn diolch yn enfawr i'r ddau aelod sydd ar y Pwyllgor Gwaith sydd yn sefyll i lawr eleni'r cynghorydd Bob Parry a Meirion Jones am eu cyfraniad yn ystod y 5 mlynedd dwytha. Gyda hynna dwi yn mynd ymlaen i'r agenda. Ac yr eitem gyntaf ar yr agenda ydy datganiad o ddiddordeb. Oes gan unrhyw aelod neu swyddog datganiad o ddiddordeb mewn perthynas ac unrhyw eitem ar yr agenda bore yma? Nag oes. Dwi'n gweld bod y cynghorydd David Roberts yn ymuno efo ni rwan hefyd, felly gai hefyd croesawu'r cynghorydd David Roberts i fewn i'r cyfarfod hefyd. Awn ni ymlaen felly i'r ail eitem ar yr agenda, sef materion brys ar diswyd gan y prif weithredwr. Dylan, oes unrhyw beth o fanna? Na, dim byd bore yma. Diolch. Dylan. Da ni'n mynd ymlaen wan i'r trydydd eitem ar yr agenda, sef cyflwyno i gadarnhau cyfnodion drafft y Pwyllgor Gwaith ac yn halwyd ar y dyddiadau, sef y 9 o Fawrth ac yr 11 ar 20 o Fawrth. Oes rwy'n y fodlon cynnig bod y cyfnodion yn gywir os gwelwch y dda? Ai gynnig. Diolch, Meirion yn cynnig. Gai eilydd i'r cyfnodion os gwelwch y dda? Hapus i eilio. Robin, a i o gwmpas y bleidlais y cynghorydd Ieuan Williams. Dwi'n meddwl bod Ieuan newydd nodio. Sori, hapus cefnogi. Diolch Ieuan. Y cynghorydd Richard Dew. Cytuno. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Dylan. Cytuno. Diolch David. Y cynghorydd Ali Mymru. Derbyn. Diolch yn fawr. A cynghorydd Bob. Derbyn. Da ni wedyn yn symud ymlaen i eitem 4 ar yr agenda,
sef cyflwyno i'w mabwysiadu cyfnodion drafft y panel rhiantu corfforaethol a cynnalwyd ar y 15 o Fawrth 2022. Na i gynnig hein. Oes na eilydd os gwelwch yn dda? Y cynghorydd Ian Williams yn eilio, a'i o gwmpas y bleidlais, y cynghorydd Miriam Jones. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Bob Harry. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni rwan yn mynd ymlaen i'r 5 eitem ar agenda, sef y blaen raglen waith y Pwyllgor Gwaith, a mae Rhian yn mynd i gyflwyno unrhyw newidiadau i ni. Diolch, Rhian. Diolch. Ie, mae hwn y cyfnod hyd at fis Rhagfyr a 2 newid i nodi heddiw yma. Rhif 7, cyfarfod mis Mehefin, adroddiad blynyddol y cyfarwyddwr statudol ar effeithiolrwydd gwasanaethau cymdeithasol, a rhif 16, i gyfarfod mis Hydref, adroddiad perfformiad blynyddol 2021-2022. A dyna'r cwbl am heddiw. Diolch. Diolch, Rhian. Os ydyn nhw'n gwestiwn neu sylw o'r newidiadau yna? Os ddim, felly na i gynnig bod ni'n cadarnhau y blaen raglen waith. Gai eilydd os gwelwch yn dda i hynny. Eilio. Diolch, y cynghorydd Bob Harry'n eilio. Y cynghorydd Ian Williams. Cefnogi. Diolch, Ian. Y cynghorydd Miriam Jones. Derbyn. Diolch, Miriam. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch, y cynghorydd Carwyn Jones. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd David Rhys Thomas. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Da ni rwan yn symud i'r eitem ola ar yr agenda, sef eitem 6. Y rheswm, da ni yma heddiw sef y newidiadau i'r cyfansoddiad a deilydd portffolio sydd â chyfrifoldeb dros hwn sy'n mynd i chydig o eiriau ar y cychwyn ydy'r cynghorydd David Rhys Thomas, a wedyn mi awn ni drosodd i mae'r Rhys Hughes a Robin Jones yma hefyd i gyflwyno. Felly, David a i chi gyntaf, diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn, bore da bawb. Chydig eiriau. Rhaid i mi gyfadda, lla tydi trafod yr cyfansoddiad ddim y peth mwyaf cyffroes da ni'n neud fel Pwyllgor Gwaith neu yn y cyngor. Ond mae'r cyfansoddiad yn ddogfen cyfreithiol holl bwysig yn rhoi fframwaith i holl benderfyniadau y cyngor sir ac yn gosod allan sut ydym ni gweithredu. Pam? Wel, mae deddf llywodraeth lleol yr etholiad Cymru 2021 yn gosod allan rhai newidiadau billgorau y cyngor sir. Y ddau newid mwyaf ydy'r cyngor safonau a'r Pwyllgor Llywodraethu ac Archwilio. Hefyd, ar ôl adolygiad ffiniau diweddar, bydd gynnon ni 5 aelod ychwanegol ar y cyngor sir nesaf. Felly rhaid i'r cyfansoddiad adlewyrchu hyn. Mae adeg ar ôl yr etholiad, a dwi wedi gweld o brofiad, yn adeg prysur iawn gyda'r arweinyddion y pleidiau a arweinyddion y grwpiau yn trefnu bwysau ar fod ar y Pwyllgor Gwaith ac ar y holl bwyllgorau'r cyngor. Ac wedyn wrth gwrs bydd y swyddogion yn defnyddio fformiwla i weld bod yna gyd bwysau politicaidd. Felly mae'n holl bwysig pan fydd y weinyddiaeth newydd yn cymryd drosodd ar ôl yr etholiad, y bydd y cyfansoddiad yn hollol glir ac yn gywir. Diolch. Diolch yn fawr, diolch David am y cyflwyniad yna. Rhys ta Robin, sori, dwi'n siŵr am bwryn. Robin, chi'n symud iawn? Diolch. Ie, diolch yn iawn. Bore da. Ailadrodd be mae'r cynghorydd Dafydd wedi dweud, lle mi ydych chi fel Pwyllgor Gwaith yn ymgynghori'r newidiadau'r cyfansoddiad, a felly dyna pam mae'r adroddiad yn dod i chi. Mae'r adroddiad yn rhannu 2. Y cyntaf ydy i adlewyrchu'r cynnydd yn y nifer o aelodau etholedig ar ôl yr etholiadau. Mi ydyn ni yn amlwg eisiau rhoi cyfle i'r aelodau i gyd cymryd rhyw fath o ran yn waith y cyngor, a felly ydyn ni'n cynnig cynnyddu'r nifer o seddi ar bwyllgorau mewn cyfartaledd i'r cynnydd yn y nifer o aelodau etholedig. Felly, enghraifft, mae'r Pwyllgor Cynllunio yn mynd o 11 aelod allan o 30 fel mae o rwan, i 3 aelod ar 10 allan o 35 ar ôl yr etholiadau. Fe welwch chi mae'r manylion yn gyd yn y tabw, mae'n rhai pwyllgorau da ni ddim yn cynnig newid am sawl rheswm. Yna maen nhw'n bwyllgorau statudol, maen nhw'n delio efo apeliadau statudol, neu mae aelodaeth nhw'n cael eu pennu gan statud par un bynnag lle. Yr ail ran yr adroddiad ydy wneud y newidiadau fel mae'r cynghorydd Dafydd wedi dweud o dan yr
deddf llywodraeth leol ag etholiadau llynydd i gylch gorchwil Pwyllgor Safona ac i gylch gorchwil yr Pwyllgor Llywodraethu ac Archwilio. Ac hefyd, wrth gwrs, mae aelodaeth y Pwyllgor Llywodraethu ac Archwilio yn newid. Mae rhaid cael mwy o aelodau lleug arno fo, ac fydd o'n rhaid iddo fo gael ei gadeirio gan aelod lleug ar ôl mis Mai. A dyna ni. Diolch yn fawr. Diolch Robin am esbonio. Mor eglur, diolch. Oes gan unrhyw aelod o Pwyllgor Gwaith unrhyw gwestiwn neu sylw ydych chi'n dymuno wneud ar y ffeithiau ydych chi'n ei dderbyn? Nad oes dim cwestiwn na sylw. David, gai ofyn ydych chi'n gyflwyno'r argymhelliad? Diolch. Iawn, pleser i mi wneud. Felly, na ddarllen allan bod y Pwyllgor Gwaith yn argymell i'r cyngor i fod yn mabwysiadu'r newidiadau i'r cyfansoddiad ac ymlenellir yn yr adroddiad hwn, a bod y cyngor yn cytuno i wneud y newidiadau argymellir. A wedyn, yr ail un di bod y cyngor yn cytuno i wneud yr newidiadau a argymellir ac yn depwyo pwer y swyddog monitro wneud y newidiadau sy'n cael ei argymell i'r cyfansoddiad ynglyn ac unrhyw newidiadau ategol neu ganlyniadol sy'n codi. Diolch. Diolch David. Mae David wedi cynnig ar argymhelliad nes o eilydd os gwelwch yn dda. Y cynghorydd Bob Perry'n eilio, mi o gwmpas y bleidlais, y cynghorydd Ieuan Williams. Cefnogi, diolch. Diolch. Y cynghorydd Miriam Jones. Dwi'n cefnogi. Diolch. Y cynghorydd Richard Dew. Derbyn. Diolch. Y cynghorydd Robin Williams. Derbyn. Diolch yn fawr. Y cynghorydd Colin Jones. Derbyn. Diolch. A'r cynghorydd Alun Mymru. Derbyn. Diolch. Felly hwnna oedd eitem ola yr agenda. Hwnna felly sydd yn cael y Pwyllgor Gwaith am y tymor yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich